minta yo ampun kaba-kaba curito yo solo didendangkan cuma seketik diletokan nak urang dari Salido ke pasar yo pagi hari pulang menjalang patang-patang cuma seketik dikatakan ko adole namunan sarupo jangan dibawa oleh masuk hati yo tolong na buang ke belakang anak orang dari Singkara ke menuju ke anak orang diampe angke ke pasar sadang pukul 2 kalau nyokaset nang kampe curito bertambah seroju ajungu ladu sana motor kini nangka Solo maalun motor melarikan kampung kete indah dibilang kampung gadang indah dibaco kadang bilang cendonyo oto kampung gadang itu sabui ketinggal daerah Curug tujuh ke Lubuk Linggau pasal di dalam bapak gawe baku liliang kalau dia jadi na dalam tagamang taga dinang karyang Ari barang sule abijuo kini ndak torantang panjang bana kadang bilang cendonyo kini manampu rantaunya panjang kalau dia bilang masuk itu rantau kalau yang tak dibaca oto kan kini masuk itu oto menuju kini menyolai marobungo kalau dia bilang masuk itu kanari badaro abiju tuane katingga cando marobungo marotebo indak to sabui pulau punjung to bao lalu to menuju kasih junjung nandem bilang candonyo kini katingga daerah rang si junjung latibo candonyo kini di muaro rasota diri bapak kandung musim pabilo basuonyo namun noto katari juo katingga cando muaro latibo tanjuang ampalu yo jantung hati basangketo musim pabilo reng kabatamu namun noto katari juo katingga tanjuang ampalu nan latibo di pamuatan pabilo bapak kabatamu rusuh kamano dikatokan katingga cando dan pamuatan latibo di daerah rang simancung rusuh kamano le dikatoka rasota diri yo kini bapak kandung cuwitu bana menyolain nang katingga kan cando rang simancuang latibo padang rang si busuk rasota diri bapak kandung kado mangalu sadang duduk nang katingga padang si busuk tibo di maro nang kalaban kalau dem bilang maro kalaban cuitu bana lemanyo laya di badaro dan nabi ju nentak di rantang panjang bana
Kanang kasuwo kasawalun to kotarui kini kasilungkang lusyo kamano dikatokan musim pabilo dan kabasuwo kini rumi bana wak kapulang. Namun noto menuju rang silunggang coy itu bana le manyolai nyotuju daerah sungai la hasidi di sao lawe tak baranti oto baranti di pasar Solo gas kontak gigi di opor rem di pija oto tagak kontak dibunuh mesin mati pesisir turun masuk itu bapak jomande turun pulau animar lah turun jawana nyo langsung ke rumah. Tumpak de upi si animar serato anak kandung nambah duo santarang hari tarang di bulan tarang lai bacayo windak sanang hati sanang pikiran sanang lai selecoti tidak abiari baganti malam hari malam mato tak lalu junjuangan di ruang-ruang mato tumpak de anak si Zainal Sarato ini masuk itu apa awak di mano bu di mano abak bu cuy itu kato ini anak ketek. Oh jangan abak nang kau pikirkan nak cuy itu katonyo kini minta selamat saja lena di tanah rantau minta selamat saja lanaknya di tanah rantau cuy itu bana menyolai yari badaro abiju malun cando si animar ari malam to tak lalu olai nyo cubo nyo lalo kan mato naninda namo lalo nyo tanam kundu apa belo o dalam sarumpun rampak mudo lai nyo tidu nyo laloan junjuangan di ruang matoju dia
Pi banamo idas nimar anak rarana di malala laba carai mangkok tagambar hilang di mato lupo indah. Cuy itu bana menyolai motor banamo siapeha menambang kapaninggan dari jauh. Oh, kalau takana tagade tampe bajauan. Hari malam mimpi latibo cuy itu bana menyolai. Oh jarang ngajak di tanah taban kurinci bari babaju kok tadaga badan bapasan dalam mimpi. Oh badan batamu urang banamo lapenti-penti katiang bidua gadang jatuh badari bungolado mambari aro kiro lanyo mimpi awak tersinta hari siang samo diurai. Ye mato tinggalkan kunio si ani ngingi marto bilang buyuang Sabarudin sadang dicurup masoi itu. Tinggalkan ani marnandi solo atau bilang Sabarudin ko saja baca rejo nak kanduang saja baca rejo ani marati non indah elok lah. Elok lah idi elok lai. Oh anak Zainal nantabayang oh sienia anak-anak marindu tangga malam kadok bamanuang coy ko laraso carai ojo nak kanduang laraso bacare joran rumah cuy itu pangana Sabarudin olulu rasonyo kiro-kiro linjuh nantio pasandian.
Yo linju nanti yo pesandian apo ko bana nambah kelo kayu dirimbo rapudan apo ko bana nanta elo coy ko badan odi manangku angkan tio disimpai sarimbo lerotan tak kasadang bamulo yo badan kabacare mintuo ko bana nanjigi langatang ati naninda elok lai ndak tabado mamang ati nan tak tetalo talo lai obat manalo pinggang karang indak takao kau lai yang ngok di badan namu hilang pelupua kadigara alam di pancuang kalam diantakan resoi indak di tanah alam baroya bumi rampijakan maalun lebu yuang sabarudin tak sanang tinggal di daerah curugnya jua candotong rokok ojo itu bana menyolai jua cando sadonang kare naringan kanyo bawo sajo itu pangana sabarudin nyolelang cando kasadonyo nyotingke oto dari curum depa nyotuju resor lubuk linggau dari curug moto barangke dari sinan kama alun oto lari dari yang mandar yang kasih alwi kajabat Lamo motor malarikan masuk di resor lubuk linggau cuy itu bana manyolai aduh malam baputa di lubuk linggau cuy itu bana sabarudin dak sanang tinggal di sinan tesorong cando kata siun naik kereta api dari lubuk linggau nya tuju kota paling ngembang o kapalembang inyo menuju cuy itu bana menyolai di o satunya tiba di Palembang berjalan di kota orang Palembang awak berjalan seorang diri iyo kang sudah ditampu tekelo Allah lenyo jalan ninyo bujur kanyo balintangi cuy itu bana masuk itu tiyo kelo sudah lanyo tampu menjadi tengok kiri kanan menjadi tengok muka belakang nande untung tak diala ada tuan sadang le manggarakan ruponyo batamu jo kawan lamu nyoba namo bujang Ali Amat
Rupanya siamat kadibilang malun cando siamat ko makini malun ninyo lalamo di kota rang Palembang kanamonyo. Manggale rokoknya di sinan takajui cando aliaman Sabarudin mola kironyo tapi waang tinggal di Curug di mano ani marang campakan di mano anak ang tinggalkan mangapo ang bapisah kajoinyo kamano lopai pangana waang jangei kalau itu nawang tanyo cuitu bana menyolai lama lang tibo di ambo lama lang tibo di badan diri cuitu katonyo kini ambo lancare jo animar nyo japi di bapak inyo balik pulang ambo menuju kota Palembang luntan tuara jo tujuan kok nasib ambo hidup sebatang karai. Bini jo anak kini pulang ke kampung dekaranonya japui di bapak jo mandenyo tepaso ambo mengembara apuang sitinjau lawi tampak dari gudang garam untung ambo coli mawani balun katantu tampek diam nak urang dari pitala ke pasar sadang pukul 2 kok nan syukuran nang imola kok indah lape kamu aroi koyo cuitu nasiwang kini Sabarudin kini jo ambo molawang tingga mangale rokok kita badu ko ambo lai membujang pulo tinggal di siko lai ambo menyeo rumah nan sakamar Sabarudin Oto cubo manggale di kota Palembang ko sainggo apo bana kanamunyo ojo itu bana manyolai awak nan sadang basansaro kawan lati buka membao leka manggale sana rasonyo dalam hati suni di dalam lekiro-kiro kalau pilagam kababelo ketuko rana dalam padi kalau cowi itu lenang kaelok lesamo sanang le dalam hati kata sudaru yang salah iyo manggale nyo di sinan ari batang bale patang juwo ari patang garobak ditundo balik pulang bajalan baduo-duo garobak ditundo juwo dalam molambe di jalan katibo juwo le manyolai ya potandonyo rumah tu kini ya ucino le rupo paganyo le tenggile rasole rampugari nasa moranda jonan sanjay namo nelarang solo pandai bana mayu letang kata gajay nasi disuo raso tadiri rana nilang satu tibo inyo di rumah ruponyo kini maso itu nan seorang manggiliang lado nan seorang kabatanak pulo samo bau sao mangkok makan cuy itu idui di Palembang
alam manggalenyo di sinan iyo di kota rang Palembang ati batambah sanang jiwa. Tapi kan bujang Sabarudin manembak urang Jo Mariam nang kanai kini balai lamu. Oh sungguh sanang di Palembang diam nasib anak tetap tekana ju. Aju di nasib anak tetap tekana anak di ruang-ruang mato. Tarang hari tarang dek bulan tarang lai bacayo indah sanang hati sanang pikiran sanang lai salejo indah Abiari baganti hari manggale rokoknya di sinan cuy itu nasib panangguangan dek jua Bali bertambah juo Tuhan nan sadang manggarakan kepiang nan sadang nang kanamu piti nan sadang nang kanai jua Bali bertambah juo gale rokok bertambah kayun cuy itu bana menyolai balam turanggo ate tanggo babuni murai ate pintu alam tu azim curi toko kabato alie tentang itu tolie cando anak kandung ba nasib tinggal di oh tinggal di rumah di anan maalun candonyo kini nan Zainal bertambah kadang juo gae berangan duang labanci bukan iyo ban 10 bapak jawe di rantau orang cuitu bana menyolai patui sekolah Zainal tak sigi kola lakanai bae berang tari digae inginyo kane bangi tari tio hari apo katonyo beranggae onde kini Zainal dangakan mola kalau sekolah nang kandak kanindak ko wapiki diwang lai ko ado ang babapak cuitu katonyo kini ado bana wang babapak bapak angkan babana kampu kaki nak tahu dia anak nan di kampung jangan ndak tahu kini dia anak tinggal ndak ado apa untuk kabautak cuitu bana menyolai oh tio ari anak dibangisi tio ari anak cucu baberangi oh kadok manangi Zainal dinang kalam onde akan lu japui lau jang obae ujang bak japui la ujang kok lai duit juo abak kanduang lapat tui ujang bak tamui bae oh marasai ujang tinggal di rumah kadang dapet makan kadang indak pat sekolah bae
tak sekolah layakkan duang. Patut sekolah tak sekolah rupo iko kok sentano abak di rumah kasih sekolah juo badan ujang badan ujang. Tapi abak jauh dirantau ampiang parak kajo pengasan ketigo jua ia dijajak tampak baun mengasan tubuh kamano ujang cari bae kok santano babak leado kok santano ayah lei duit lapatui ujang bak tamui. Tapi kau bapak sudah mati, anak orang baru ang balantai ke pasar sedang pukul 2 di mana bayar ruah baju untai liek lah anak marasai bae. Rupo iko bae. Ko barunya gadang pandan sularo banyak nan tagantuang iko barunya gadang badan sensaro banyak nan ditangguang indak baladuang nan tak balantai bamban mudo indak batangguang onam batangguang nan tak barasai ala puluh iko nya contoh badan awak ba pado rasai rupo iko pado awak kini kamarasai. Hobi akan mati badan diri oya sauya guntiang bajuku sangkuikan di batang pandan oya Allah japui nawaku pado manangguang opa sakitan oba Banamo itas ni marana rarana di malala la bacara ya bak tagambar ilang di mato lupo indah obak kanduang ei. Dan tanam lakundu pabeloan dalam serumpun rampak mudo lai dan tidur dan laloan oyah kanduang tekana ojue alai di siang kadi siang bago di siang tumbuh juo bagumpak lai bagumpokan kok gumpo wakatu karo kok karo jadi ragian keteka kadama puloh
Olai dicuba dilupakan kok lupa katu lalok kok lalok jadi rasian tersinta wabak tekan ajuo buai wabak di ruang mato mandang kato anak kandung jangan abak lejang angkan ajuoi ayah jauh di orang taurang tak dek nasib jo bagian indah kacarai ojo ya kandung yo lai disangko kau ke pantai kailie juo kamuaro kok lamo badan kabacarai kandung musin pabilo kabatamunyoei malang lai musim pabilo batamunyo tapi gaba-gaba yo nalai di laman tansi di laman rumah malin sultan kok lai saba mana nati hujan jo pane baba lesan na urang di maropane nak taru juo kapungasan kabarapo ariko lamo pane kadape juo lena kito de hujan nona anak urang dari pungasan kapasa sadang pukul 2 kok jangan camelo di hari hujan pane garang lena pasti ketiboi oh jangan takui na ayah di rantau salamo-lamo di tanah rantau kini kok lai umur panjang kabatamu juo setenggi-tenggi ota bang-bangau uji nyoka kubang juo salamo abak dirantau umur panjang nae kapulang laju badaro le abiju indah torantang panjang bana kadibilang candonyo ki badaro le ini indah torantang
Oto tinggalkan anak sedang merasa itu bilang balik Sabarudin. Oto tinggalkan anak sedang merasa itu bilang yo balik yo buyung Sabarudin. To tinggalkan bukti animar sedang merasa yo nak kandung. Bapak batambah berang kini yo ma'alun bujang Sabarudin sedang menggali di kota apa aleng embang dibilang candonyo Sabarudin duo jo amat maso itu tarwi manggale inyo di sinan jo bali batambah banyak ko inyo tagak dikadai awak rancak baso katuju mului mani kucing dan murah pandai bakawan samo gadang lawan bayo kok nantuo kanyo hormati pandai bana tinggal di ikang adai co itu bana menyolai Tuhan nindaknya lupakan sumbayang kan tarui tio ari tio wakatu sumbayang indak tinggal meminta juo kepada Allah meminta juo kepada Nabi hai malaikat kasadonyo barakat Allah kajo Nabi barakat Makkah Madinah barakat tiang si Ka'bah barakat kalir labul jalil nanti tinggal di tanah Makkah memegang tanah separampe bantulah juo kini badan awak lapekan juo dinan malang mandoa tio sudah sembayang kep yang batambah dapet juo yang bertambah dapet juo ruponyo kini saja bagarobak kini laka kadai cuy itu bana menyolai lata bali kadai sabuah iyo akan di kota Rampalembang apolai sile kadai kini ngale rokok juo masuk itu koda olu jua enceran kini lah batim kamajua menjadi agen kota Palembang Allah menjadi agennya di sinan agen karokok maso itu iyo siamat kini jo Sabarudin
Iyo juo tumabak mamang orang gaba-gaba di laman tansi di laman rumah malin sultan. Kole sabah manahan hati hujan jo pane babale sanei. Hujan jo pane babalean cuy itu bana menyolai nantak de rantang nem panjang bana. Abi hari baganti bulan bi bulan baganti tahun kepeng batambah re dape juwo salamo lamo re kamandaki tentu badan manurun pulo. Salamo badan dan kamanurun tentu kini kamandata juwo salamo lamo nyoban se tentu ado pulo barasakinyo. Iyo juo tumabak mamang orang kini talang isu kole luju pacabala dalam parau. Iyo juo tu bakece orang kini malang isu kole muju gara ala siapa tahu. Itu bana de masuk itu ruponyo abi hari kabaganti bulan de untung taka diala de Tuhan sedang menggerakkan kota Palembang. Oh bertambah rami. Coy itu bana masuk itu pembangunan lancar di Palembang. Ruponyo ditukar gale menyolai menggale lampu nio ninyo di Palembang. Cuy itu bana kini menyolai Sabarudin duo Jawa amat kawan ninyo de digi. Mengale lampu nion masuk itu hari badaro abijuo. Nande untuang takadiala dek Tuhan sedang menggerakkan sampai bau buangan kini ke perusahaan cuy itu bana menyolai. Onang ke Jawa kini perhubungan nyoyo ambil lampu neon ditinggalkan gale nyorokok lampu neon sama to dijual nyo iyo di resor kota Pang. Alengembang nati bertambah sanang juo kepeng bertambah dapet juo nanari badaro abi juo nak tangguangnya lagaknya lai kini yo dosa Barudin labakile rupo sipatu lata teleng topi di kapalo terpasang kacamata rancak Robinson merek sepatunya Robin Hood merek topinya buatan luar negari nanyo pakai
Lagak dapet raso bakepeng, lagak dapet rasonyo kayo yo di resor kota Palembang lah pakai nak buah dalam toko di